chek sa video la pou zot. E yer, mo ti pe desann Chamarel ver 3 er, 3 er edmi par la. E sa bis CNT la mo pe roule. Mo mazinn mwa si enn loto ou mem motosiklet ki pe monte sa ler la, ki katastrof kapav arive. Get sa bis la kouma pe roule, kouma li pe al dan lot lane. Video la ase long, 6 minit. Video la depi koumansman, depi lafin, sa bis la inn kontign roul koumsa. E mo mazinn mwa, si mwa mo ti pou dan sans linvers, ki ti pou arive mwa, dan enn panik. E mo pa ti krwar bis la ti pou mem arete pou cheke eski linn tap ar kiksoz ou pa. E mo pa kone eski sa video la, eski lapolis kapav fer kiksoz ladan. Mo deza ena bis la so nimero, mo ena tou. Me si kikenn kapav met dan comment ki mo kapav fer al delavan pou bann sofer fou koumsa, bann fou di volan, bann mo pa kone mwa ki kalite dimoun sa. Li mem pe zwe ar lavi dimoun, bizin dir. E kom par mirak, e malerezman, erezman, pa ti ena okenn motosiklet, ni okenn veikil, e toutolong sa larout la, me li vreman, vreman danzere sa sofer la.